Il a créé l'association criminelle la plus puissante de Naples avec l'aide de sa sœur. Voici l'histoire de la fratrie la plus célèbre de la Camorra, Rosetta e Raffaele Cutolo. Erano la stessa persona. Mio fratello ha già seguito da 20 anni, sto sempre dietro il mio fratello. È un uomo che ha fatto una sorta di rivoluzione criminale a Napoli, quasi tutto dal carcere. Robin Hood, diciamo. Diciamo. Nous sommes au début des années 80 dans le sud de l'Italie. Les morts s'accumulent dans les rues de Naples. Deux organisations criminelles s'affrontent pour le contrôle du territoire. La Nuova Famiglia et la Nuova Camorra Organizzata. Una guerra da 400 morti, 500 morti l'anno. C'est cet homme au sourire malicieux qui est à la tête de la Nuova Camorra Organizzata. Il est surnommé le professeur. Che parte ha avuto sua sorella Rosetta nella sua vita? Una parte importante, ma solo che è innocente di tutto. Raffaele Cutolo e Rosetta Cutolo erano la stessa persona. Per Cutolo è stato tutto: madre, sorella, amante, moglie, tutto. Raffaele Cutolo est né dans une famille de paysans à Ottaviano, dans la région de Naples. Il commence sa carrière criminelle dès l'adolescence sous l'œil de sa grande sœur Rosetta. Fu chiamato da un boss, e lui aveva 10 anni, e fu portato al mercato. Mise la pistola, questo boss, nelle mutande del giovane Raffaele Cutolo, e quando si arrivava in questo mercato la polizia perquisiva gli adulti, non i bambini. Quindi quando entrano, questo boss tira la pistola dalle mutande, tira fuori la pistola dalle mutande del bambino e spara il suo rivale. Il battesimo di fuoco con la morte Cutolo l'ha avuto in quel momento e la sorella gli è stata accanto. À 21 ans, Raffaele Cutolo commet son premier meurtre. Il écope de 24 ans de prison. Derrière les barreaux, il se consacre à la lecture et à la poésie et gagne le surnom de professeur. Lorsqu'Antonio Spavone, l'un des grands chefs de la Camorra, entre à la prison de Poggioreale, il le défie au combat au couteau. Mais celui-ci refuse. Raffaele Cutolo se fait un nom. Il fédère autour de lui plusieurs criminels et le 24 octobre 1974, jour de la Saint-Raphaël, il crée son organisation, la NCO. La chiamerà Nuova Camorra Organizzata. Era l'epoca, gli anni 70 e 80, sono l'epoca delle sigle terroriste, BR, Brigate Rosse, PL, Prima Linea, NAR, Nuclei Armati Rivoluzionari, che sono i fascisti. E quindi lui utilizza questo codice, Nuova Camorra Organizzata, cosa che le mafie non fanno mai, non si autoproclamano. La NCO devient rapidement un réseau criminel organisé derrière les barreaux et dans les rues de Naples. Forte d'une structure pyramidale presque militaire, l'organisation de Don Rafael ambitionne de rivaliser avec les grandes mafias comme la Cosa Nostra sicilienne et la 'Ndrangheta calabraise dont elle s'approprie les codes et les rites. E utilizza i metodi di affiliazione, pungere il dito, come fanno i calabresi. La NCO fait main basse sur le trafic de cigarettes, l'extorsion de fonds et prélève une taxe sur le trafic de drogue. Don Rafael dirige depuis sa cellule par l'intermédiaire de sa sœur l'organisation criminelle la plus puissante de Naples. È stata confidente, è stata l'unica persona di cui si è sempre fidato. Lo ritengono il capo della Camorra. Tu dici questa cosa che non ne capisco proprio. Sai ancora tutte queste cose, ma non ne capisco proprio. Capacca, cavalla, tanto che mio nipote dice, ma che è un capella così. Rosetta Cutolo è stato un capo Camorra, ma cercava di evitare di dover gestire il segmento criminale. Lei voleva organizzare. La Camorra ha una vocazione femminista. Lo dico in maniera paradossale, ma le donne nella Camorra non hanno solo un ruolo dietro le quinte, come in Cosa Nostra e nella 'Ndrangheta. La Camorra ha anche donne in prima linea, che decidono morte, organizzazione, gerarchie, stipendi. Questo è dovuto al fatto che nella storia culturale campana il ruolo della donna è un ruolo dominante. Contrer l'influence croissante de la NCO sur le crime organisé, les autres clans napolitains décident de s'allier pour la première fois de leur histoire. Ensemble, ils créent la Nuova Famiglia. E riuniva tutte le famiglie del Casertano, del Salernitano, cioè intorno a Napoli,
Una guerra da 400 morti, 500 morti l'anno. Pour mener cette guerre, Raffaele Cutolo peut compter sur plusieurs milliers d'hommes totalement acquis à sa cause. I suoi affiliati tenevano la fotografia di Cutolo vicino al letto in carcere, centinaia di persone erano pronte a morire ad un ordine di Raffaele Cutolo. Siamo nati con lui e moriremo con lui. Cutolo gli aveva dato non solo soldi mensili, ma gli aveva dato anche una struttura, cioè voi valete, voi servite all'organizzazione e l'organizzazione vi protegge. Quindi per la prima volta queste persone si sentivano dentro un universo più grande. Raffaele Cutolo ha istituito un ordine, lo facessero uscire fuori e vedessero l'ordine che Raffaele Cutolo è capace di istituire in questa terra che muore di fame. Pour Cutolo, la Camorra doit retrouver son autonomie et s'émanciper des ingérences de Cosa Nostra, la mafia sicilienne qui soutient ses ennemis de la Nuova Famiglia. Pour cela, il décide de s'allier avec des clans de la 'Ndrangheta calabraise. L'ancien Camorra, qui était la première forme de crime à Naples, a perdu son caractère romantique. Elle est devenue plus violente. Elle est devenue une grande organisation au caractère technocrate. Don Rafael souhaite également retrouver les valeurs de la Camorra du XIXe siècle et renouer avec les origines mystiques de la mafia. E lui era una sorta di figura mistica per la nuova Camorra organizzata. Mistica, era il padre, il re, il papa. C'è una famosa frase che gli attribuiscono, che dice: se avessi fatto la carriera del prete, ora sicuro mi facevano papa. Le 23 novembre 1980, la terre tremble à Irpinia, à quelques kilomètres de Naples. Un séisme de magnitude 6.9 frappe la région de Campanie. Le bilan est lourd. Plus de 2700 morts et toute une région à reconstruire. Une aubaine pour la mafia. L'année suivante, Ciro Cirillo, le conseiller régional chargé de la reconstruction, est enlevé par les Brigades Rouges, l'organisation d'extrême gauche qui terrorise l'Italie des années de plomb. Les services secrets et certains hommes politiques de démocratie chrétienne, le parti au pouvoir, contactent les chefs mafieux pour le faire libérer. Raffaele Cutolo accepte en échange de traitements de faveur dans l'attribution des marchés publics. Ciro Cirillo sera libéré après 89 jours de séquestration. Complicità, dove le trova la Camorra? A nessuna parte non c'è complicità, non ho mai parlato di queste complicità. La guerre entre la Nuova Famiglia et la Nuova Camorra se joue aussi sur le terrain économique et les Cutolo finissent par manquer d'argent. Plusieurs cadres de l'organisation sont morts ou derrière les barreaux et en 1985, la Nuova Camorra est définitivement morte. La struttura diventa piramidale, troppo verticistica, è un'organizzazione troppo basata su una sola persona e quindi quando lui inizia a stare in difficoltà cade l'organizzazione. Roberto Cutolo, fils unique de Don Rafael, est assassiné par un clan rival. Mesdames, Messieurs, bonsoir. Après le parrain, la marraine, Rosetta Cutolo, vient d'être arrêtée aujourd'hui après avoir échappé pendant 13 ans à la police. Rosetta Cutolo est condamnée à 9 ans de prison pour association mafieuse. Elle est libérée après 7 ans et retourne à Ottaviano où elle vit encore aujourd'hui. Le 17 février 2021, Raffaele Cutolo meurt à l'hôpital militaire de Parme à l'âge de 79 ans après avoir été incarcéré pendant 57 ans. Come si definirebbe allora? Ma sono uno che combatte contro le ingiustizie. Io e tutti gli amici miei. Un Robin Hood, diciamo.